Ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdan. Sen bahara ahenk veren, sarmaşık yedi veren, güneşimle can bulup sarılsan yar, ne olur dokun bir kere, yüreğim yaprak döküyor, beni görsen sensiz halim sonbahar. Senin ¿y qué estamos haciendo aquí? Porque aquí será la boda. Quería que fuera sorpresa. ¿Te gustará? Sen bahara ahenk veren, sarmaşık yedi veren, güneşimle can bulur sarılsan yar, ne olur dokun bir kere, yüreğim yaprak döküyor, beni görsen sensiz halim sonbahar. Senin sokulur yakınlarıma, dokunur dudaklarıma, hayalin yetmiyor. Gel o yanımda, sevdalar sevdalar, bir güler bir ağlar, nasıl güzellik Allah'ım kalbe zarar. Gitsem mi kalsam mı, aşksan sakınsam mı, pase. Kül olur, ateşe dayanmaz bu şehir yanar. Si quieren pueden esperar aquí, los llamaré cuando estemos listos. Está bien, muchas gracias. Honor, te lo agradezco mucho. Me encantó la sorpresa. Me alegra que te guste.
para siempre, sí. Hola, chicos. ¿Puedo pasar? Sí, abuela, por favor, entra. Lale. Ay, qué linda te ves. Hermosa. Te lo agradezco mucho, abuela. Onur, qué guapo nieto tengo. Gracias, abuela. Escuchen. Traje un regalo para ustedes, chicos. No hacía falta, no era necesario. Pero antes del regalo, les quiero contar una historia. Siéntense aquí. Ellos eran recién casados. Poco después de su boda, se dieron cuenta que el matrimonio no era lo que ellos esperaban. Y ellos se amaban, claro. Antes de la boda se decían cosas lindas, se preocupaban el uno por el otro. Además, expresaban su amor cada día. Y después comenzaron a ser indiferentes y también solitarios. O discutían sin tener una razón. Un día, los dos se sentaron a pensar sobre su relación. Ninguno de ellos quería divorciarse, pero sabían que así no podían continuar. Al esposo se le ocurrió algo. Sugirió plantar un árbol. Si ese árbol se secaba, se divorciarían. Pero si no se secaba y se volvía verde, entonces dejarían todo atrás. Durante 3 meses dormían separados. A la esposa le agradó la idea, así que plantaron el árbol y después de un tiempo, cuando ya era de noche, se encontraron en el árbol. Ambos tenían botellas, estaban llenas de agua. Así fue, chicos. Sé que su relación va a florecer y dará frutos si la cuidan. De verdad, su hijo será el fruto de ese gran árbol. Ámense. Y protéjanse siempre. No dejen de expresar cuánto se aman. No consideren terminar. Antes piensen en el árbol que plantaron. Si lo riegan, entonces todo estará bien. Este es su regalo, hija. El bosque de Onur y la Lezarijana. Abuela, nos has dado el mejor de los obsequios. Muchas gracias. Mi niña. Abuela, estoy feliz de que nos dieras un regalo que nos durara para siempre. Es muy preciado para nosotros dos. Cuando Emir nazca, iremos a ver el bosque. Suficiente, está bien, Onur. Vas a hacerme llorar. Anda, los dejaré solos. Quédense solos, adiós. Los dejo en privado, adiós. Comenzaré el juramento. Nombre y apellido. Lale Yenilmaz. Diga nombre y apellido. Onur Sarihan. Solicitaron unirse en matrimonio de manera escrita ante la ley. Así que ahora haremos la ceremonia frente a sus invitados y sus testigos. Y si declaran verbalmente que aceptan, tendré el gusto de casarlos el día de hoy.
Lale Yenilmez, ¿aceptas a Onur Sarihan como tu esposo sin ninguna presión ni amenaza social, sino solo por verdadero amor? Sí, sí. Señor Onur Sarihan, ¿acepta a Lale Yenilmez como su esposa sin ninguna presión ni amenaza social, sino solo por verdadero amor? Acepto. Señores testigos, ya escucharon. Se aceptan como marido y mujer. ¿Pueden decirnos si atestiguan su amor? Así es. Así es. Entonces, yo bajo la autoridad de nuestro actual Código Civil, que el día de hoy nos rige, los declaro marido y mujer. Que sean felices. ¡Bravo! ¡Bravo! Ellerinde damlar durur, kaçınılmaz yaz yağmuru. Çok ıslandım, üşüyorum gözlerinden. Zoraki bir sevdada çaresiz sırılsıklam. Bien, señora, ¿puede decirme, si es tan amable, su nombre y apellido? Lale Sarihan. Ahora le daré el libro de registro familiar. Tome. ¡Lale, Lale! ¡Párate en tu pie! ¡Hazlo! Gülümse hadi. Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Of, deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli bir yaz yağmuru sevdan. Deli. Thank you.
¡Felicidades! ¡Qué linda pareja! Lale se comerá todo el pastel. Sean felices, hija. La abuela. Mi amado nieto, ya era hora. Está bien. Te ay, deseo felicidad. Niña. Gracias, abuela. ¿Suegra? Mira esto, hijo. Esto es para ti. Suegra, es un reloj muy hermoso. Ay, ¿sí te gustó, cariño? En serio, me encantó. Entonces vamos a ponértelo ahora. Veamos. Luce muy bien. Felicidades, hijo. Se lo agradezco mucho. Linda, qué gusto. Acércate, cariño. Te felicito, Lale. Gracias, suegra. Mi niño querido. Mi niño, mi hijo. Olur. Gracias. Gracias, mamá. ¿Papá? Hijo. Olur. Te quiero, papá. Escucha. Te quiero mucho, hijo. Mi Lufer, muchas gracias. Gracias. Nergis. Que sean felices. Te lo agradezco, Nergis. Tío. Apolo, felicidades. ¿Y ahora qué? Ay, mamá, estoy sorprendida. Mira la felicidad de la señora Betul. Siendo sincera, no le creo nada. Es obvio. Ya entendió que nunca va a poder ganarme. Mamá, te diré algo. Estaba segura que en esta boda iba a ser una escena con cualquier excusa para intentar arruinarlo todo, créeme. No, no puedo decir todo lo que quiero. Pero si hubiera hecho algo en esta boda, la habría hecho pedazos. No lo dudo, mamá, no lo dudo. Ya estaría muerta. Señora Songbull, felicidades. Ay, muchas gracias. También lo felicito, señor. Que todos seamos felices. Que así sea. ¿Las damas primero? Qué amable. ¿Dónde te lo pongo? Lo dejaré aquí. Felicidades. ¿Cuñado? Muchas gracias, Curtulus. Sobrino. Tío. Que sean felices. Gracias. Felicidades. Les deseo felicidad. ¿Feliz? Bien. Lo dejaré aquí. Qué guapo. Justo cuando menos lo esperaba, te casas. Gracias, primo. Gracias. Tomaré una selfie de los cuatro. Vengan. Que sean felices. El regalo es muy caro. Ah, Gerol. Felicidades. Te lo agradezco. Te deseo lo mejor. Te lo agradezco. ¿Esposa? Esposo. Onur, me encanta todo esto, gracias. Mira, ¿qué tal si ya no te digo Onur, sino esposo? Está bien. Si te enojas, me puedes llamar Onur. Ah, está bien, pero no me haces enfadar. ¡Ja,
Ay, Fikret. Si Betul está feliz, yo debería estar miserable. Mujer, ¿quieres que llore? Eso quiero. Que se desmaye porque esa mujer está feliz. Porque se ríe, ¿eh? Porque se ríe. Yeltes, por favor, mujer, mira. Tu hijo ya se casó. Eso es su final. Olvídala. Esta no es una buena señal. Ya lo verás, Fikret. Mi segunda hija ya se casó. Ya nos dejó, mi amor. Nuestra familia cada día está creciendo. Es verdad. Eres la próxima. Ay, ojalá, mamá. Ay, niña, espero que encuentres el amor. Señora Songul, ¿me permite esta pieza? Ay, no, disculpe. La verdad es que no sé bailar, lo lamento mucho. Mi intuición me dice lo contrario. No, señor, lo voy a humillar. Hace mucho que ya no bailo. Uy, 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 no ya creo. Ya olvidé cómo moverme la pista. Está bien, yo también, pero juntos. Lo vamos a recordar, señor. Anda, dile que sí. Anda, dile. Ay, señor. Deberíamos ensayar. Fikret. Mi hermano bailando con esa mujer. Esto es una pesadilla. ¿Qué tiene de malo? Es un día especial. Songul no tiene pareja. Mira, tu hermano, él está alegre con ella. No, Fikret. Oh, no, mi hermano no puede ser su pareja. Hay que acercarnos. Nasihatler ne söylesem boşuna şu divane gönlüm rüyada sanki başka dünyadan ışınlandı dünyama o uzaydan ben Alaturka yüreğime sorsalar hapis kalmış burada kaçacak ilk çıkan fırsatta beni kurtar Allah'ım daha çok tutulmadan gözlerim ışıklarında Baby.
aşk koyuyor herkes yoluma kaldım biçare. İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse Ali karanlıklardan çıkma.